Selamu aleykum. Înşallah şima baş î. Ez ewta yo estanik vana bi zazakî, bi ziwanê dayê ez vana. Ay ki fehm biko înşallah ko baş bo. Vanî zemanê verê de di hebî embazî estî, cîranê yewnan î. Yew mela û yew tucar o. Tucar zaf zengîn o. Daîma çî dano melay, yardimê jê keno û kêfê melay zî yeno. Melay verêna ke çî bide, ê kê ra hes keno. Ey wirdî pîya zî zewcayê, wirdî pîya zî cenî jîn hemley. Ey tucar rocê vano, vano xoca, vano en cenî ma hemley. Vano siba enî cenî ma bixelisî se, vano wazena ê to lacek bo, ê mi keynek bo, wazena ê mi lacek bo, ê to keynek bo, firq nêkeno. Ma enî wirdî gedan pêrê di zewicnenî. Soz, soz. Ene ra zî vanî bêşik, kerta bêşik. Ey şo zeman bê zeman, 9 aşmî 10 rojê jîni qedênî, cenî jîni xelisênî, ê xocayî keynek bena, ê tucarî laj beno. Xoca namê keyna xo Asya panano, tucar zî namê lajê xo Mîr Mehmed panano. Ey enî gedê bere bere şuxulênî, eynî mehla dî cîranê yewnan dî pêrey di kayî kenî, benî 7-8 serre, her kes şono mektebê xo, tehsîl, îlim veyneno, xişn beno. Ey Asya zaf yew keyna rind a. Mîr Mehmed zî yî, baba yî, tu o zî heywa o. Ey enî benî 12 serre, niha vano kî tucar vano, vano willa xocayê rê di yew sozê ma bi. Vano ez tira vana. Vano de qebul ke, ez go şîre keyna jê biwaza. Qebul nêke, wa îşê jê raşt bêro. Ey tucar şono vano xoca, vano ma yew zeman soz da yewna, vano ti vanî se? Vano tamam heyra, vano şima yên wazên bêrê biwazê. Ey tucar yeno keye veyn dano, tayê xwazgîna peyda keno, rûsipêyan gêno, ay şaristanî man di gêno, şono berê xocayî ver. Vano emrê Allah, qewlê pêxemberî, ma hamê Asya keyna to Mîr Mehmedî rî wazenî. Vano ti vanî se? Eno zî vano dek Allah biko ko bibo. Ey wêra qelendê ja bazar kenî, nîşanê ja ronanî, fatîha ja wanenî, vanî yewna aşma pey veyve ronê, bêrê berê. Yew aşma jîn qedêna, tucar veynda aşkan dano, zirna, dawil dano piro, yew hefte veyve ronano. Ey rojo peyên, xwazginî şonî enî vêk berî. Ey verê vêk ya istor rê erdê, istor zî çinê bîn, destê ja girotê erê. Hewayê eka erebê, timofîlî, cîpî çinê bî. Ey enî hetê şand ra şonî kê xocaya, enî vêk berî hewnênî lo lo, eger berê xocayê qefilnayo, çew ke çin o, kermerê xo wena û ay şaristan terk kerdo. Cîrananê jê ra persenî eno kura şi, xeyr û şi, vanê willa vanî kê xo wena şi, ma nêzanî. Ey Mîr Mehmed şono zerê kê jê ra gêreno, eger Asya Hanim wêra yew yazî nuşta, Mîr Mehmed ez to ra zaf hes kena, eger ti mi dima yenî bê, ek ti mi ra hes kenî, ti mi ra hes nêkenî mi dima mey. Mîr Mehmed yeno ke nimacê istora xo wenîşeno û yew xizmetçî xo zî gêno pê reyde în dima kuenî. Ha ewta ha wêra gêrenî koyan, royan, zinaran, şeqalan, berekana vêrenî, yenî yew ca teyşan benî. Mîr Mehmed rijberê xo ra vano wellahî ma zaf teyşan bî, vano amnan o, vano cay aw bibînî ma biwerdî. Gêrenî, gêrenî, şonî wêra eger yew bîr hanî ku wêra, ay bîrê hewnîn awk binda. Nihay ra vano kî, Mîr Mehmed xizmetçî xo ra vano, vano bê ez to nihay ra besta, kendîler besta, verada ware, awk ber der ma aw borî. Ê besteno veradano, eno şono xizmetçî jê şono nêmê bîrî reseno, eno vano ax bavo, ax bavo, ez serd merda, mi banc der. Mîr Mehmed tepa anceno der, oy nêkeno, ana keno ki Mîr Mehmed verado. Ey Mîr Mehmed gêno xo tey nihay ra besteno, kendîle ra besteno, vano tewş ez şona war. Mîr Mehmed şono war, awk weno û vano kendîlî veradi mi banc der. Eno vano willa to nêancene der. Qey ti mi nêancenî der? Vano wellahî bo pî mi pî to rê xizmetçî kerda, ez to rê xizmetçî kena, heta kura ma şima rê xizmetçî bikî. Vano yew sozî rey. Vano eke ez to banca der, vano ez bena efendî to, ti benî rijberê mi. Ez cilanê to pay kena, ti cilanê mi pay kenî, ez istora to wenişena, ti istora mi wenişenî. Eger ti qebul kenî, ti soz danî mi, ez to ancena der. Ey sozo verên, wexto ke soz bidanî yewna, hewayê senedî bi. Gerek ay sozê xo berdê ca. Eno dişmîş beno, vano babam tamam, kendîl verad ez bêra der, vano ez qebul kena. Kendîlî vera dano, ê gêno ano der. O cilanê jê pay keno, o cilanê jê pay keno, ostora jê wenişeno, ostora jê wenişeno, o rayîrê xwu dewam kenî. Persenî xoca kura şi. Aya dew, aya dew, aya kuça, aya soqaq, aya suk, ay şaristanî persenî, persenî şonî yew ca, vanî wela vanî ewta yew şiwanî ra persenî, vanî ewta vano yew misafir hamew, vano filan mehla do, vano o yo, yew cenîya jê, yew keyna jê. Nameyê keyna zî Asîye ya. Ha, vano eno. Enî danî piro ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra şonî berê xocayî ver. Berê xocayî ver danî piro, xoca vên teber, Asîye yena teber. Asîya Mîr Mehmedî veynena, kêfê ja yeno. Vano şima xeyr amê û xeyr mano. Xoca Mîr Mehmed vano, xoca vano, qey to bêbextê ma ke, qey to ana ke? Eno vano, vano bo Mîr Mehmed, mi bextê şima nêkerda. Vano mi va kî eno gure min û pî Mîr Mehmedî vato. Semedê ay way keyna mi belkî wazeno. Hela ez enî kê xwu wena şîna. Eger Mîr Mehmed ma dima hame se, ez zana keyna mi ra hes keno, ay zî ma zî keyna xwu dana bide. Neke ez keyna xwu nêdana bide. Vano bo tu ma dima hamey, kêfê mi hame vano, vano eke ra pey vano ez heskerdiş keyna xwu dana to. Ey vano tamam. Ey vano şêr, tamam, vano şêrê xwu tikî bişwênê û bêrê. Feqet keynek Mîr Mehmedî ra hewnêna ke cilê xizmetçî pay kerdî, xizmetçî zî cilê Mîr Mehmedî pay kerdî, ostora xwu degiş kerde, vano Mîr Mehmed eno çi yo? Vano willa Asya hal hewalê mi ana wo. Ez şiya bîrî ma, vano mi aw vet ma borî, mi va, vano nêerde der. Mirena, vano mi mecbur bîya qebul kere, mi soz daw. Ey vano tamam, ti zanî Mîr Mehmed, vano ti se kenî bik. Ey xoca îne vano, vano şêrê hemam de xwu bişuwê, şima rayîr hamey, şima caw dûrî ya hamey, vano şanda cila şima rakena, rakê ma ku nimaj şêrî. Ey enî senî ki şonî hemam ver enî xwu bişuwî, serê hemam de wêra de yew rismi paw, yew keynek wêra ya, namê ja Xezal a, ser o nuşte û postê Xezal a keynek ser o ya. Keynek rismê ja heway çilay veşeno. Eno hîzmetçî wêra xwu dano ero, vano ha ho, vano xwu wişk keno. Enî aw piro kenî, niha kenê, warzinê xeyr û tixerqey, vano willa, vano ez aşiqê a keynek bîya, a keyneka ke postê Xezal manda, vano ti gerek şêrî mi rê berî. Eno heyran zon kure ra bera, vano bo mi ra bo. To soz dawo mi, ti bî xizmetçî mi, ez bîya efendî to. Vano wexto ke ez xizmetçî to va, to çi bivatê ez nêşînî mi nêerdî, ez şînî mi erdî. Vano gere ti şêrî berî. Vano tamam. Wêra xwu şuwenî yenî ke nimacî Mîr Mehmed ustora xwu wenîşeno, vera xwu dano perseno, ma ez o vajî rojawan so, postê Xezala ke keynek paya sîr bîya, nişna qalî biko dekewta manê postî, vano melmeketê ja rojawan o. Eno vera xwu dano wêra şono, ha ewta, ha wêra perseno, yeno, yeno yew ca, eger yew laya aw ki şona, eger mijlorê ki şonî wêra dekonî manê aw xeniqînî şonî. Eno îna hewnîno, eno gêno yew ley a aw ki ser de fîneno, heway pirdî keno, mijlora kena ser de vêrena şona ay pol. Mijlora kena ser de vêrena şona ay pol. A mijlor her toplum, mesela ma van yew qiralîçe jî esta. Ê mijloran zî esta. A qiralîçe vano bo Mîr Mihemed, vano yena ziwan. Allah ziwan dano bide, yena ziwan. Vana to ma reyde yardimî kerda. Vana enî wirdî muyî me zimbilanê xwu ra dara kena dana to. Vana key ki to qewme, vana enî muyanê ma pêsaw, vano ez yena. Soz, soz dano bide, muyî ja gêno dekeno tonika xwu, o rayîr şono. Şono yew ha ewta, ha wêra, ha ewta, şono yew înî ser, eger îne awka weş yena, awk weno zî niha beno, dişmîş beno, vano ez ewta di simaj bike, di qametê nimajê sunnetî zî qay Allahî rê bika, ez ko rayîrê xwu dewam ka. Ey wexto keye ra hamew zî hîrê hebî altûnî dekerdî tonika xwu. Ey wêra wexto ke nimaj keno derêno, yew altûn tonika jê ra kono. Wexto tonika jê ra kono, nimaj ser o yew merre veyneno, vano gir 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 gir, yeno altûnî gêno beno dekeno qula xwu. Merre altûnî dekeno qula xwu, eno nimaj keno û wardeno şono qul vera ke şiya wêra keneno, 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 di rojî zor şono, qula merrî reseno. Altûnê xwu merrî ra gêno, ey merre ziwan keno ziwan, Allahu Teala ziwan dano bide, yeno ziwan ê rê qalî keno. Vano Mîr Mehmed, vano to zaf, zaf zehmet we, vano heqê xwu mi rê helal bike, vano hon to rê di heb muyî mi, vano ez rojêk to rê lazim bîya, vano pêsaw ez yena Yardimîya to kena. Soz, soz. Mûyî dekeno tonika xo şono, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra şono. Şono welatê Omînî ra vêreno, welatê Omînî yew diza jê esta. Binê diz ra vêreno, koşk ra hewnêno ki yew qertelê hanîko wêra de alînê xo virayşto. Qertelî alînê xo virayşto, eger leyrekê jê alînî sera kewto war, kewto binê koşkî, eger lûy şona dana piro, leyrekê jê wena. Eno vazdeno lûy der nêresa sere bi lûy ser nano, nihay leyrekê jê gêno, gêno beno zinarî ser, giran dekeno manê alînê jê û enî şono, qertel vano vinder, vano Mîr Mehmed, yeno ziwan, qertel yeno ziwan, vano to mi rî hewli kerda, vano vinder, vano ez ena hewla to gere ez bin de war da. Vano ho en di hebî pelanê mi bigî, vano keyk, vano ez to rê lazim bîya, vano enî pelanê mi pêsaw ez yena. Soz, soz. Dano piro dekeno tonika xo û rayîrî serano. Ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yeno. Yeno binê royê Omînî de vêreno, hewnêno ki tayê mêrdimî qadirma ronaya masan tewşenî. Şono eger ay mêrdiman ra zî yew Dat Seîd o. Allah, Allah şîfa biderdo, Dat Seîd zaf baş o. Allah mela êşî jewan fînî koy xo xalî. Şono hetê jê vindeno, selamu aleykum, aleykum selam. Namê to çi yo? Dat Seîd o. Vano ti se kenî? Vano ez ewta masan tewşen. Ti masan tewşenî e. Ey vano ti se? Vano ez gêrena niha. Ez gêrena keyneka ki manê postî de vanî. Vanî manê postî xezal a, ez a gêrena. Ez perse hezok vacî welatê Omînî de. Ez şona kê jîn. Ey vano vinde, vano ez masanê xo bitewşa. Ma pêrê şîr ez rayîr to nawnena. Eno vano tamam, vano heta eka to masê tewiştî, aya para to ya. Vano na ra qadirma rone, vano semedê mi. Vano çi dekewt? Ey qadirma ronano, qadirma hewanano, yew maso siring dekewno, ande. Ey eno zî vano eno qismetê mi, vano qismetê to yo. Vano ez çand roj o qadirma ronana, vano mase nêdekewto, vano eno masê to yo. Ey masî gêno tay ja rayîr yeno, Mîr Mehmed duşmîş beno, vano kê mi ewta nîyo, çin o, eno mase gune û ez çirî begêna mireno mi dest. Gêna masî gêno beno dekeno manê aw vera dano. Mase şap şap şono, mase duşmîş beno tepa yeno. Yeno mase yeno ziwan, Allahu Teala yardim keno, yeno ziwan, vano Mîr Meheme, vano to ez girota vera daya, vano to ez vera nêdaya, nêdaynê. Vano vaj, vano ti çî mi ra wazenî? Vano nê, çî to ra nêwazena. Vano o zima, vano bigî enî wirdî perrikanê mi bigî watê to di bî. Keyk vano ez to rê lazim bîya, vano pêsa, vano ez yena. Tamam, tamam. Mîr Mehmed rayîrî ser nano, ha ewta, ha wêra, yeno Dat Seîd vano ma şêrî ke, vano ez nîna. Ey misafir, Dat Seîd baş o, misafirana hes keno. Vano ma şêrî ke, ano vano ez nîna. Vano ez gêrena. Vano ti kul û teala Allah, mi berê kamî a ke ez xo rê şona. Hadê ti şo, oxirê to xeyr bo. Tira niha wazeno şono. Tira çî wazeno şono, ha ewta, ha wêra şono. Şono dano yew bero, dano yew bero, ewnêno ki ber akeno eger yew pîr a. Pîr eger ber akena, vano xeyr o, vano willa, vano ez misafir a, ez meyman a, ez meymanê Allah ya. Vano eger ti mi bihewêna, ez emşo misafirê to ya. Ino vana, vana ney, vana ez misafiran nêhewênina, vana û cayê mi çin o, û vana ez nişna misafiran bihewêna. Eno vano, vano bo, bo emê, vano eger ti mi bihewêna, vano ez yew altun dana to. Ti yew altun danî mi? E. Ey wellahî vana eger ti yew altun danî mi se, ez to hewênena. Ê gêna hewênena, nonê jê ronana, ey vano zanî, vano ez tena nîya, vano istorê mi zî esto. Istorê to esto? E. Istorê to kura o? Vano istorê mi ra. Vano willa, vano ez cayê istorî çin o. Ey vano emê ez yewna altun dana to. Vano ha, to altun, o zima, vano ca esto, axirê mi esto, ez simer dana bide, ez nihan simerê jî ro kena, kişin kena, cew kena, ez istorê to weya kena. Ey vano tamam. Ey şan de misafirê pîri beno û pê reyde qalî kenî, ma Zazay verê na misafirana hes kenî, meymanana hes kenî. Ma heta nonê jî nêdî, ma cila jî nêrakî, ma mirazê jî nêpersenî. Ey eno mirazê jê, pîrê mirazê jê persena vana, lajê mirazê to çi yo? Vano pîrê, wellahî vano ez vano zerra mi dekewta, vano keyna qiralê şima, vano aya keynek keda manê sêri bîya, kewta manê postê xezal, manê postê xezal de nişna qalî biko, vana ez aşiqê a bîya, ez şina ya wazena, ti gerek ti mi rî matê bika, ez zî lajê to ya, ma pêrê şonî. Ene vano, vano lajê mi, vano qral zalim o, keyna jê ya, vano yew ban virayşto, vano ay ki şonî keynek wazenî, vano serê jîn dera kenî, vano pey qesr virazo. Vano wellahî serê to zî dera keno. Vano bo nêbi, tu gure ana nêkî. Ya vano tu mi rey bê, ma şêrî, de wexto ki ez sera birne, wa mi sera birne. Ey tamam. Nimajî beno, enî rayîrî ser nanê şonî kê qiralî, selamu aleykum, aleykum selam. Qral vano wella ma eno mêrdim amo keyna to biwazo, nêza ti vanî se. Lajê mi, ti amey keyna mi biwazî, e, ti şartanê keyna mi zanî? Vano e. Vano bo ti nêerî ca, e to sera birnena, bo ez ena qesr ay ke amo keyna mi wayşta, nişna û vatişê mi bero ca, şartanê mi bero ca, ez serê jîn rê ban virazena. Tamam vano, mi ra zî vaj. De vano mi nişna, tu ko mi zî sera binî. Tamam. Vano vaj, vano bonî şartê min o yew. Vano ez yew tonê cew, yew tonê xelî têman kena, ti gere heta nimajîn pê ra eyrî bişkî. Vano tamam. Veynda hemalan dano, kuarîyana heb yew tonê xelî, yew tonê cew têman keno û Mîr Mihemed a vano de hadê, vano îna emşo na bik. Eyro în vila bik. Wella eno dekono ma çarneno nêşan, tay fîneno ay pol, tay fîneno ay pol, tay fîneno ay pol, çarneno, nêçarneno, nişno vila ko. Yaw dişmîş beno, vano heyra, vano mijlore, vano muy xwu da mi, vano ay muy mijlor esto ya, vano ez pêsawa hela veyn se beno. Senîk muy istor, muy nihay pêsaweno, muy mijlor, qiralîçe ya. Senîk yena wêra û ya veynda mijlor, vana xeyr o Mîr Mihemed, to ena şew veynda mi da, ma rehetsiz ke, vano wellay durumê mi ana wa o, eno cew, eno xele ver têman da, eno zalim mi ra vano ti gerek în ayirmîş bikî. O vano wellahî vano ez nişna vano, nimajî vano serê mi dara keno. Vana hemen vana ez veynda mijloran dana yenî. Ya gêna veynda mijloran dana, mijlorî yenî dekonî, ey qiralîçe wexto veynda naye xwu da, êla xwu da, pêro yenî di saetan mand xelî ayrî kenî, cewî ayrî keno, beytar de 2 metrê zî mesafe verdano, ey Mîr Mehmed wêra xwu derg keno, ana rakono, serê sibayî beno, nay celat yeno dano bero, vano serê Mîr Mehmedî dara ka. Şimşêrê ji dest o yeno zere, loy loy, eger Mîr Mehmedî cew de ayrî kerdo, eger xele ayrî kerdo, eger hewn de zî. Xeber dano qiralî, vano wellahî vano ma serê jî dara nêkenî, vano cew ayrî kerdo, xele ayrî kerdo. Hella hella ayrî kerdo, eno de yew keremat esta, eno gure senî wa kerdo, yenî heqet ana. Qral vano lajê mi bonî mi ra bo. To yew berd, vano ê dîna yena. Vano ê dîna vaje. Vano ê dîna, vano pî mi ney bawkalê mi yew mesîna altunên dest bî. Vano şi manê koy de dismaj bigyo. Vano mesîn wêra vinî bî. Vano mesîna ma şîşî. Vano tu a mesîna ma anî. Ê dîna ayo. Ey eno dişmîş beno, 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 vano wella enî gure ez teyrî niha dame. Perrê teyrî pêsawon, teyr rut yeno qertel, vano xeyr o Mîr Mehmed, vano wella hal hewalê ma ana wa wo. Ana wa wo e, vano a mesîn, vano mi hewanaya berda alinê xo ver ronaya, vano a mesîn ez aw mi dekerd, ez û leylekanê xo tira wenî. Vano ez eka ana. Ti şînî berî e. Ama gêno ano mîr, şono fireno, şono mesîn ano Mîr Mehmed, Mîr Mehmed mesîn xo desta keno beno saray dano qiralî. Qiral vano to ê diyina zî erd, ê hîrina yena. Vano ê hîrina çi ya? Vano hîrina, vano pî mi şi roy omînî ver de, vano dismaj girot. Vano aw zaf bî, fîqan bî, vano ê dest yew gîştire û sêmên bi. Vano gîştire kewt aw şi. Vano ti gere ay gîştirî zî berî. Ay gîştire senî wa ana, vano ti gerek berî. Eno dişmîş beno beno, vano wela en her kes yew gurê xo keno, vano eno gurê manê aw ê masî yo. Perrê masî pêsaweno, mase yeno, vano Mîr Mehmed xeyr o to veyna mi da? Vano wela yeno ziwan niha mase bi emrê Allahî. Vano wellahî, vano Zerrê mi dekewte keynek, ez keynek wazena, qral şartê jê estî, mi ra vano, ez ay şartan gerek bera ca. Çiyo vano la, gîştirê jê manê aw de vinî bîyo, vano ti gerek berî. Vano ay gîştire, vano kewt aw, vano ma enî borî ma nêwe, ma wire yew kinare de rona, ez şona gêna ana. Şono dano piro, dano Mîr Mehmed, Mîr Mehmed ano dano nihay. Dano qiralî, qiral vano, heyra vano, ino mêrdim kerematê jê estî, ino mêrdim sêr keno, enî senî wano. Ey gêno niha keno. Vano şêrê siba bêrê, vano yewna şartê mi esto. Eno dişmîş beno Mîr Mehmed, vano yew teyrî ke, yew masî ke, vano yew mijlor ke, vano eno bînê merre mendo. Vano veynda merrî dano, sey mûy merrî pêsano, merre yeno. Vano xeyr o Mîr Mehmed, to veynda mi daw? Vano wellahî gurê mi kewt to. Vano xeyr o, vano siba niha mi ra perseno. Siba şarta mi ra perseno, ez nişna cewab bida, vano yardimîya ti mi gere bikî. Ey vano Mîr Mehmed, siba şonî saray se, mi zî dek tonika xo beri, vano fekê saray de merrê pisîngî est, ez pisîngan ra tersena. Vano ti mi beri, vano ez şona binê qoltixê keyneke, wexto ke yew çî to ra va, vaj wa qoltix vajo. Ti ana vaj mi rê bes o. Ana wa û e, ti şînî e. Nimajî beno Mîr Mehmed rayîrî ser nano şono saray roşeno, eger cimat de bîyo pir û zaf o. Mîr Mehmed selam dano, eno vano kî, qral vano, vano eke wa yew ma rê yew mersela vajo. Mersela kam vajo? Ay vano, ay vano, vano misafirê ma vajo. Ay ki talibê keyna mi keno, wa o vajo. Vano ez vaje e. Ey wexto senî ki merre vera da, merre şi dekewt binê qoltixî. Eno vano wa qoltixê keynek vajo. Qoltixê keynek senî wa mersela vano? Vano wa o vajo. Ey vano tamam. Eno Mîr Mehmed vano qoltix, niha vaj. Merre vano cay bi, cay çinê bi. Cemaet zî goşdareno. Vano zemanê verê de, vano welatê Omînî de hîrê hebî mêrdima, vano yew keynek ra hes ke. Vano ay va ez gêna, ay va ez gêna. Kam der şo waşt, vano pî qelend zav waşt, vano nişna biwazî. Vano heme hîrê şî xefte. Ma ez o vajî eyro şî Îstanbul ya şî cawo dûrî xefte. Vano şî xefte, vano her kesan perê xo top kerdî serê jîni qedey, vano yewî perê xo da durbîn girot. Yewî perê xo da xalî girot, yewna perê xo da tas girot. Vana durbîn wazena ti ay polê dinya zî bonî ti veynenî, xalî ti wenişî çuwa piroy ti vajî mi ber kura to bena wêra, yew zî tas, a tas zî, ay ki tas zî girota, vanê aya awk ti merdî ro kî ganî beno. E enî vanî tamam da, van ma enî keyne ra hes ke, ma heta hewna hamey, vanê durbincî ra vanê hela bewnî veyn ti keynek veynenî nêveynenî. Durbincî hewnêno vano wellahî keynek hanîka merda û ha şuwenî kefen kenî benî defin kenî. Senî wa newa wellah vano ana bo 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 şima ez tira bo. Înc tira hewnên tamam. Veynda xalî dano, xalî zî vanî de hadê xalîya be wenî şima veyn ma senî wa şonî. Ti vanî xalî wexto ke ma da piro şonî. Heme hîrê senî xalî wenî şinî çuwax danî piro vanî filan memleket xirrrr yenî wêra. E yenî wêra ki hînî de keynek dekerda, kefen kerda, cenaza ser ne benî defin kenî. Eno tas desta aw dekeno vano xoca vano ez şîne ena tas zî hewa awka zimzimî ya, ez enî cenaze ro bika, mi ena keynek ra zaf hes kerdê. Vano piro ki se beno? O senî ki awke keynek ro keno, keynek ganî bena. Keynek ganî bena, vana cilanê mi bidê pay ke, berê ez pay kena şima hera şêrê. Ey vanî keynek ganî bena. Merre vano ey cimat, vano aya keynek ê xalî ya, eg ê xalî ya, ê tas a ya ê durbin a. Ey cimat pê keno, ay vano ê xalî ya, ay vano ê durbin a, ay vano ê tas a, aw piro keda, cimat pêro pê keno. Cimat pê keno, beno di partî, hîrê partî, ey keynek hinêk, keynek zî sêr kerdo, kewta manê postê xezal nişta qalî biko. Keynek erq dana hewnêna ki cimat dano yewnan. Keynek vana eka şima qey kor î? Vana ege durbîn rê di nêhewnenê, verê nêdînê, vana xebera ay bînan çinê bî kî vana, vana keynek wayirê durbîn a, lacekê durbîn a. Ey wexto ki ana vana keynek tikê qalî ke heta ewta, heta munbest bena însan. Poste şono. Ey vanê, ro vanê hadê vanê eno şan qedîya bes o. Vano keyneka mi, keyna mi hanîkî bî bena însan, hanî qalî ke. Vana şêrê siba bêrê. Enî siba şonî gilana Mîr Mehmed Merrî ra vano bewnî, vano ti nêşîrî, vano ti nêbî, ez nişta gurêk bika. Vano Mîr Mehmed siba gilana mi dek tonika xwu ber, vano wexto to ya to mi bigî ber çikî, vano wêra pisîngî estî, ez newtana bêra. Vano to ez senîk berda mi bigî verad, vano ez şona manê qumbara qiralî. Wexto în va, vaje wa qumbara cewab bido. Enî şonî wêra di roşenî dî ki qumbara nihay va, roşenî şonî kê jê, eno gêno Merrî dekeno tonika xwu, beno kê jê, wêra veradano, eno şono dekeno binê qumbara. Senî şono binê qumbara, şono dekeno binê qumbara, enî gilana qalî kenî, vanî kam wa, ez yew mersela vajo, ay vano, ay vajo, ay, wela vanî wa zamay ma vajo. Zamay ma vajo. Vano tamam, vanî vaj. Eno zî vano, vano wa qumbara qiralî vajo. Qumbara senî wa qalî kena, vano wa ya vajo. Qumbara dano, vano, eno vano qumbara qalî bik. Qalî keno, qumbara vana kî, Merre vano. Vano cumat goşdarê, Merre vano. Vano cayêk bi, cayêk çinê bi. Vano hîrê hebî mêrdimî bî. Vano yew merengoz bi. Vano yew terzî bi, vano yewna mela bi. Vano enê heme hîrê yewnana zaf hes kenî, vano ma xwu rê şîr tî gezmaxe bigêrî, manê niha de, qorîyan de, manê dar û beran de kuwana ma bigêrî, wa pey sebirê ma biro. Vano ay heme hîrê mêrdimî şî yaban, rayîr vinî kerd, şew bida hamey, ko ra mendî. Vano eyna va heyra ewta ko yo, heşî, vergî, cinawirî, xenzîrî zaf î. Ma rakuenî, sira reyde ma yew mêrdim 2 saetî nobet gênî. Va tamam. Va wa verê merengoz bîyo, ayk daran virazeno. Vano merengoz warîşti, şew nobeta xwu 2 saetî hewnîya, hewnîya jî nîna, darî zaf î. Vano yew dar girot, taximê jê rêj dibi, dar vireşt, fotrafê keynek rey, dar ke heway keynek vireşto, heta nobeta jê qedey. Va tira pey sira hamey terzî, ayk cilan virazino. Va ayk warişt gêra, lak yew rismê keynek anî ku wêra. Eno çî şi tira hewnek, ho ho, eger dar a, eger merengozî vireşta, kerda heway keynek, hanîka wêra. Eno vano wellahî merengozî ana kerda, vano ez gerek tay cilan viraza. O zî cilan derzeno, virazeno, keynek ra dano, xemilneno, keno heway keynek. Ê nobeta jê zî qedêna, o rakono. Mala wardino, mala gêreno, lak yew keynek hanîka wêra, keynek vana bismîllah, vano eno çîyo ti namherama, ti ameya hetê ma, manê koy ti kure ra ameya? Hewnêno veng tira nîno. Şono het ra çiqak vano, keynek veng tira nîno. Destê xwu pa hewnêno, hewnêno ki dar a kerda way keyneke. Ha, vano wellahî merengozî virayşta, vano terzî zî cilî pay day, vano ez zî gerek dismaj bike, duan bika, wa Rebbil Alemîn ruh de bo. O zî wardeno, duan, dismaj gêno, duan keno û ruh dekeno, vano ruh dekeno keynek. Merre vano gelê cimatî şima goştarit, vano ma goştarit. Vano pekî, vano a keynekê kam ya? Cimat gilana pê keno, dano yewnano, pê keno, ay vano, yew vano ê mela ya, yew vano ê merengozî ya, yew vano nêza ê terzî ya. Cenêk hewnêna ki cemat pê kewt. Cenêk vana eka şima kor î, vana eger verê merengozî ay fikir nêdekerdê beytar, dar nêvirayştê, vana ay bîna hameynê aqilê jî, vana keynek ê merengozî ya. Ey wexto ke ana vano, ay poste keynek ser de kinar şono. Ay poste keynek ser şono, keynek bena heway mêrdiman. Ey qral vano, bo mi ra bonî. Vano Mîr Mehmed, vano keyneka mi bî keynek. Vano ti hênî zamay ma yî. Vano ez marê to birnena, bavêm, vano ti keyna mi bigî şo. Ewta ti vindenî, ewta, ti ewta nêvindenî, vano şo. Eno vano nê heyra, vano ez hetê to nêvindena. Vano ez gêna şona. Keynek da istoran gêno, keynek dano jê, eno vera xwu dano, vera xwu dano niha, vera xwu dano welatê xwu, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, yeno welatê xwu. Yeno welatê xwu, keynek xwu rê ano, ey ay rijberê jê û xoca hewnênî ki yew keynek reyda girota erda. Eno rijberê jê vano kî, vano bo Mîr Mehmûd, vano mi Mi tercubê to kerdo. Vano semedê ay way vano mi to ra va. Vano heyra vano çimê mi ne axatîya to da, ne mîrîya to da. Vano mi tercubê to kerd, mi va veyn ti hela, hela ti ay sozî anê ca. To soz erd ca, heqîqete ti lacê pî xwu nî, ti pî xwu şî. Vano ez gilana hîzmetçî to, vano ti gilana efendî mi, ti cilanê mi bid mi, ez cilanê to dana to, istora to to rê, mi to rê. Ha, cen ke waşta to zaten Asîye ya, ti ena keyneka postê xezal man to ere, ti a zî şînî xwu rê mare bikî. Eno vano hayır, vano ena ez xwu rê mare nêkena, vano waşta mi Asîye ya, vano ez enê zî to rê mare kena. Wêre ra danî piro rayîrî ser nanî, yenî melmeketê xwu. Yenî melmeketê xwu danî piro yewna hefte dawul zurna kenî. Asya Mîr Mehmedî ro mare kenî. Keyneka manê postê xezal zî hîzmetçî rî mare kenî. Veyvê jîn wêra de kenî, wêra de qedêno. Wêra de qedêno. Bonî mi ra bon. Estanika ma ewta de qedêna. Mi tikê ecele va, çunkî vîdeo wexto ke estanik derg bû, dekon vîdeoyê diyîna nêbeno. Ez ewta tim Zazanî selamî kena, evana weş bê, manê weşêd bê. Ma, ez Bekir Şîmşek a, ez dewa Amînî ra, nizêkê Pîranî ra. Şima zî eger avon bî, vîdeo mi de qeyd bî, avon bî zî ez zaf hes kena, ez ko vaja bonî mi ra bonî. Zazay zî wazenî mi goştarî, ez zî ko bigêra, ay bawkalê ma, pî ma, dapîra ma vat ez ko binusa vaja. Semedê kulturê ma, semedê irf û edetê ma, semedê gelenek gîdenegê ma, ez zî nusena vana. Ez wazena kî mi ra pey zî şima enî estanikanî, enî merselanî wayîrê bikî, ma daîma vajî. Enî estanikê ma yî, ma helqî, helqo verênî, qedîmî û helqê Anadolu de ma ra ver yew nam o. Ma ehlê beytî, ma yew helqo verênî. Ez ewta xatir şima ra wazena, ez vana xatir bê şima, weş bê, manê weşî bê. Hadi xatir bê şima.